Evel ar babig? Ya, miz Ebrel. Mat-tre. Neuze evit petra emaoc'h amañ? C'hoant hon efe amprestiñ arc'hant. Evit sevel un ti en ur en un dachenn hon eus kavet e-kichen Bannalec. Mat-tre, mat-tre. Ha neuze pet arc'hant ho peus? Ur budget tro-dro 500 000 euros hon eus evit sevel an ti-mañ. Merci. Piv eo ret gwelout Ok. aze Ya. Bah, se a fell deomp kaout, ya. Ya. Se Neuze e Bannalec. E Bannalec? Ya. Mat-tre, mat-tre. Ya. Hag evit pegoulz e vo ar bugel o tont? Miz Ebrel. Miz Ebrel, ya. Tro-dro miz Ebrel, quoi. En avant! Reiñ en avant, bremañ! Lakaet rak buan! Touch ket an dour-zu! Kerzh kuit! E brezhoneg! Petra rez? Petra rez amañ? Mais perak? Petra? Pelec'h emañ Tom? Oh putain de crasse! Oscar Roland! Eh oh, ta gueule, hein. E brezhoneg, ma